Mayap at magrasyang abak pu kekongan. Yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking intensyones. Ding kapasalamatan da di Violeta Matic and family, Jose Fefe Hison, Chris and Rona Gomez and family, speedy recovery nang Clarita Lacanlali. Para king mag-birthday, Claire Pareño, healing, Monsignor Sunny Lumanog, Father Eric de Guzman, Father Lord Christopher Beltran, Father Alex Dizon. Para karing kaladua da ri Domingo Senior, Elizabeth, Elena, Francisco, Teofilo Senior, Lutgarda, Jessa, Immaculada Luis, Teofilo Junior, Rachel, Aurelio, Roel, Lucas, Estrelita, Helen, Tomas, Antonieta, Franklin, Consuelo, Leonor, at ding madlang kaladua king purgatoryo. Talakad ta pu at makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak kekayu pu. Mayap a yabak pu, Among. King aldong iti, gaganakan taya ing metung a martir, obispo at martir, i San Bonifacio. Ba tang abebeng matampang ganap ngeni kaniting kapagmasusyan, aminan tala pa't pagsisyan ding kasalanan tamu, at anyaran pa mung lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang papabalsala karing taung banal, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang batung sikwil da ring manalakad bale, dapot milyaring batung pamuntuk, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang parating gaganaka king taung tapat king Ginu na, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, i Bonifacio, ing banal mung martir, pepalabung na ing kasalpantayanan kapamilatan ning kayang pamanaral, at pepatutuanan na iti kapamilatan ning kayang daya. King kapamilatan ding kayang panalangin, papanatilian mu keng tapat king kekeng kasalpantayanan, at dinan mu keng tetagan mipasyag kaniti king kekeng bie. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru nang Tobias. I Tobit, inaus ne i Tobias a anak na at nganang sinabi, Anak, e me kakalingwan babayaran king karampatan nang upa ing kayantabe mu king pamaglakbe. Dinan meng labis ketang alagang pikasunduan. Inya i Tobias, inaus ne ing kayantabe na king pamaglakbe at nganang sinabi, Kuanan mu ing kapitna king sablang dela mung migbalik keti, bilang kabayaran na ning sablang depat mu para kaku. At kaybat, lumakad na ka king kapayapan. I Rafael, pekisabian na lang lihim at nganang sinabi, Pasalamat kayu king Dios, iyagkas yu ing kapurian keya king arapan da ring sablang mabie, alang-alang king sablang kalam a pigkalub na kekayu. Purian ye't parangalan ing keyang lagyu. Ihayag yu king arapan da ring sablang tau ing dapat ning Dios, agpang king pangaintuliran da, at kapilan man e yu sasawan ing pamipasalamat keya. Matulid pin ing isinup ing lihim ning ari, dapot matulid mu naman ing ibulalag la ring dapat ning Dios. Pasalamatan yeng karampatan. Dapat kayu ketang mayap at alang marok a miras kekayu. Ing panalangin kambe ning pamag-anyu ampon ing pamaglimus kambe ning mayap a ugali, maygit lang e palak kayapan kesa karing pibandian a e meyakwa king paralan a marok. Mayap e palak ing maglimus kesa king tumipun gintu. Ing pamaglimus makaligtas king kamatayan at lilinisan na ing sablang uring pamikasala. Detang babie limus, magkamit lang makabang bie. Dapot detang darapat pamikasala at gagawang marok, magdala lang kasiran king sarili ra. Sabian ku ngeni kekayu ing kabilugan a katutuan, ala kung sasalikut kekayu nanuman. Sinabi ku kekayu ing matulid, ing ingatan ing lihim na ning metung a ari, dapot matulid mu naman ing ibulalag la king matampang paralan ding dapat ning Dios. Inya sukat mung abalu kanitang ika, Tobit, ampong i Sara, manalangin kayu, aku ing miyampang king kekayung kayadwanan king arapan ning ligaya ning Ginu, at aku ing memasa karing kayadwanan yu. Makanyan mu naman kanitang kasalukuyan mu lang pangutkut ding mete. Kanitang e ka mikakunung tinalakad, at likwan mu ing kekang pamangan, ba kang lumual, at ikutkut me ing bangke ning metung a taung mete, mituburan ku ba kung panyubukan ing kekang kasalpantayanan. Aku mu rin ing tiburan ning Dios, ban manulu keka, ampon king manuyang mung i Sara. Aku i Rafael, metung karing pitung anghel a makatalakad at makasadya mung makasadyang lungub king arapan ning ligaya ning Ginu. Ngeni, purian ke ing Ginu keti king yatu at pasalamatan ye ing Dios. Magbalik na ku ngeni king babo ketang mitubud kanaku. Isulat yu ngan ing sabalang mengapalyari. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, purian ya ing Dios a mabie kapilan man. Purian ya ing Dios a mabie kapilan man. Ngana nang mamarusa, ngana nang mamatawad. Ya ing mibabaldug karing tau king kalalam-lalaman ning lalam labuad. At kaybat, sasakna la king kasiran a sakdal. Karing gamat na, alang malyaring miligtas. Purian ya ing Dios a mabie kapilan man. Isipan yu namu ing mayap nang depat kekayu, inya pasalamatan yang masikan at masolu. Purian ye ing Ginu ning katuliran, at parangalan ye ing aring alang kayangganan. Purian ya ing Dios a mabie kapilan man. Aku purian ke at dalitanan keti king labuad a kakung keugsian. Ibulalag ku ing keyang upaya at degulan king metung a bansang mekarapat kasalanan. Purian ya ing Dios a mabie kapilan man. Palpikasala, magbalik na ko keya. Itulid yu na pamibie-bie yu arapan na. Mekad maging malam ya lub kekayu, at malaus lunusan na kayu. Purian ya ing Dios a mabie kapilan man. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Mata ku, keka lang ibuklat, ban kaku lang akit ding makapagmulala nang katutuan ning kekang kautusan. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Ngana pang tinurung Jesus karela, Mingat kayu karing eskriba a maburing lalakad makasulud estol at pupugayan ding tau. Maburi lang lulukluk karing piling luklukan karing sinagoga at kabisera. Ila ring manyamantala king kabiayan ding babaing mebalu at magparangalan king pamanalangin dang makaba. Lalung mabayat ing parusang miras karela. Linukluk i Jesus arapan ning pibabaldugan ain kilub ning templu, at pegmasdan no ring taung babaldug kualta. Dakal la ring mabanding migkalub mangaragul a alaga. Linapit ya naman ing metung a babaing mebalu at mildug yang aduang barya. Inaus no pansin Jesus ding kayang alagad at ngana karela, Balu yu, iting pakakalulung mebalu migkalub yang maigit karing aliwa. Uling ding aliwa migkalub la ketang labis-labis atyu karela. Dapot iting pakakalulung mebalu, busal ing kakaluluan na, pigkalub na ngan ing sukat nang pangabiayan. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Magandang morning, mayap payabak kekayu ngan. Atin ku pung metung a kakaluguran. Kanita, kinuwentu ne ing anak nang megobra keng Singapore. Santing ne manobra keng Singapore, ining anak na. Misan kanu, ining kaluguran dang matalik, memasyal ya Singapore. At uling inanak ne ining anak neng kaluguran ku, buri neng pasyalan ining ngeni magobra king bilang OFW king Singapore. At mikit la pu karin, nang kaya ngana kanu ninong inanak kening tegawa na, "Ninong," ngana, "akung bala keka keni," ngana. "Pakanan da ka ketang nanung buri mung restaurant keni," ngana. "Sige," ngana, "itang pekamal, dala mu ketang pekamal." At menakmul ya kanu ing anak. Pero uling mekapayapse neng ama, no? Tukwa na, no? Dela ne king metung a mal a restaurant. Minorder na la, mengan. Siguru e makapangan-pangan ing anak. Malining keng kaya. Nya pung mengan na, nya meyari na, mamayad na. Ngana. Mamayad ya ing anak. "Ngana, ali, aku mamayad," ngana kanu ning tegawan. "Ta bakit makwalta na ka kanaku?" ngana kanu ning tegawan kening inanak na. "OFW ka keni," ngana. "Na, aku mamayad, mas makwalta ku keka," ngana. Dapat pu naman makanyan, e. Nung ninung makwalta, nung ninung atin, dapat yang mamie. Nung ninung magkakasakit, yang dapat saupan. Makarine na itang magkakasakit, ya pang magpalwal. Ne, makarine na atin na ka man, papaburen me itang magkakasakit, ya pang gagastus, o kaya ya pang malilipit. Ne, neng kaya naman kasi ating mangaganaka, e. Maganaka lang mamie, agyang magkakasakit na la. O neng kaya atin mu naman taung mapanyamantala, samantalanan da pa ing ganaka da reng aliwa. Samantalanan da pa ing kayapan da reng aliwa. Ini pung kekatang ebanghelyo ngeni, ing aus da kanini, widow's mite, e. Sabian itang, ing daun na ning metung a kalulung mebalu. O ing daun na ning metung a kalulu. O daun na ning metung a mebalu. Makanyan. Potang lawen me pu ini, balamu makarineng tanggapan yu iting daun na ning mebalu. Kasi kalulu ne mu, e. Oneng siguru, uling itsurang atin lang box keta king templo, babaldug na la kabud. Aku pu personally, bilang pari, potang balu mung kalulu ing megpamisa, megpa-bless. Ala, makarine lang tanggapan deng babie na, deng babie da. Kasi dapat ila pang saupan. Dapat ila pang antabayanan. Ketang misan pu, ngeni pa mu, ngeni pang lately, meg-bless kung mete, kasi halos me-bless ku la reng mete ngeni, uli pung pandemic, ne? E ku masyadung bisang maglambat ketang kulub a lugar. Nung nukarin la reng sisimba. Pota ating magdalang COVID. At balu mu naman pu, ne, potang kalulu la, akit meng bale. Ne, nya potang kaya ku, marine mu nung mamie la man, marine mung tanggapan. Aku e ku no tatanggapan. Mas kailangan, sasabian ku karela, mas kailangan yu la. Aneng keta pung misan, kalako ku makanyan, atin tinagal, makasakyan na ku. Bildug ne pa ke sakyan ku keng kilub ing babie na. Ibalik ke pa waring makanyan. Aisahan na ku. Pota pung makanyan, mas makakonsensya keng parti mi. Kasi balu mu, ining binye na nini, maragul yang gamit para king pamilya da. Kaybat kaya mate ne pa, kaybat ibie ne pa kanaku. At keni pin pu ining babai keni, ne, Makanyan ya naman bili, kalulu ya, meme ya pa. Makananu na, patse ikang atsu taung pisamban. Neng kai talagang deng offerings ta ken, menibat tana keng mialiwang bulsa, atin nang mga kwalta, atin mu naman mangalipit-lipit, pero babie la pa. Well, keng pung makanyan, nung tukyan taya ing ebanghelyo ngeni, inumpisan ne ning Apung Ginu karetang eskriba, maburing parangalan da, kaybat ilang manyamantala ngana king kabiayan da reng mengabalu. Buring sabian na, e ra pangasiwan masalese reng eskriba ing donasyun. E ra pangasiwan masalese ing templo. Nung magamit mu ini king pansariling luhu da, o king nanumang e naman maulagang bage, karin ya masasayang itang donasyun, itang kalulu. Nya, balamu, ing tuturu na kekatamu ngeni, nini, itang babie da reng tau, dapat pangasiwan tang masalese. Itang pagkalub da reng tau, tumbasan taya ketang ganakang pepakit da. Antimo pu ini, o. Memie rugu ing kalulu. Metung yang hamon ita. Nung makanyan meging maganaka ing kalulu, mas migit ta dapat maging maganaka. Makasadyang mamie. Ngana pin pu kene, detang aliwang memamie na karin, surplus, surplus mu ing karela. E re man panandaman. Oneng ini, ya na kabud, binie ne pa. Ala nang tinagan para king sarili na. Deni pung makanyan, makaspak la salu. Pero maragul lang hamon kasi ila reng magpaganaka, king sukat, makanyan pin ing gawan ning balang metung. Itang e mu sobra-sobra, ibat king sobra-sobra ing babie, nune itang aibie mu ngan ing e gana-gana. Itang maragul a sakripisyu, para express meng lugud keng pagkalub mu, dirinan mu. Nya ini pu ing kaytamu ngeni, ne? So, kabang tutumbasan tamu king malinis a pamangasiwa, pamangamit ing babie da reng aliwa kekatamu. Sukat mabias tamu at atularan tamu ing ganaka deting selfless people. E ra pigaganakan ing nanumang malyari karela, kaybat deng binie, ne? Nune uli ning sigurung malalam a lugud, nya gagawan da. Itamu rin sana, maging makanyan ing lalam ning lugud tamu karetang dirinan tamu. Agyang ing sarili tamu, at magkasakit tamu, arapan tamu, para mu makapamie, makapanyaup, makapag-donate. Amen. Ngeni pu kekatamu lang ita king Apung Ginu, sabla tang kayadwanan, itamung mismung tuturuan na ning Apung Ginung mabiasang mangasiwa karing simpling pagkalub da ring tau. Dapot, agyagan na katamu nang maging maganaka kalupa ra. Nga tang makibat king balang kayadwanan, Ginu, saupan mu kaming kumilos agpang king turu mu. Ginu, saupan mu kaming kumilos agpang king turu mu. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, ituru re sana ing balayan na ning Dios, e mu kapamilatan ding amanu, nune kapamilatan da naman ding karelang alimbawa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kaming kumilos agpang king turu mu. Para karing pamuntuk ning kapamahalaan, ing dapat dang mayap, e sana para king sarili rang ikapuri, nune para king ikaligaya ning Dios, at ikakayap ding karelang sasakupan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kaming kumilos agpang king turu mu. Para karing pakakalulu at magkasakit, ing karelang kabilian, gamitan da sana ban keta makaain lang migit maulaga arapan ning Dios, Kesa karing mabandi at alang panamdaman, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kaming kumilos agpang king turu mu. Para kekatamu ngan, tandanan ta sana king ninuman anti kalati ing asaup tamu, iti balu ne ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kaming kumilos agpang king turu mu. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, babie mu ing pamangailangan mi king aldo-aldo pamibiebie. Dinan mu ke sanang kababan king pamagobra mi para keka at para karing para ming tau. Anti mu rin ing kekaming pamanyuyu, panimunan na sana ning kayapan a pilubluban, anti mu ing tuturu mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu para king pamagsadya karing ain. Reta pung makasadya mag-offer, talakad tana pu. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan ning mabilug nang Santa Iglesia. O lubus mayupayang Dios, balikdan mu ring ain a daralan mi kaniting piesta king dangalan nang San Bonifacio. Ike sanang magmasusi king misteryo ning kamatayan ning Ginu, apakiapusan ming lugud a pagmasusyan mi. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Pagkalub me king Santa Iglesia iting piestang parangal kang San Bonifacio. Agyagan mu kami kapamilatan ning banal nang bie. Tuturu mu kami kapamilatan ning kayang pamanaral. At babie mu ing kekang pamanganlung bilang pakibat karing kayang panalangin. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Kristo mete ya, i Kristo sinubli ya, mebie. I Kristo datang ya, datang ya, datang ya pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban meganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalu na ing talasuyu mung diamung Jason, Marcelino, Elmer, at Marius, kambe nang Josefina, at ding aliwa pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Mikakapatad ta ngan pu, masaya tamu ngan pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu ngan pu. Panalangin kang San Jose. Itamu ngan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu ampon sikanan pilubluban, at ipanwalu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makayulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami kareting masakit a panaun ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita ning Cascia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, i San Bonifacio, megobra yang alang tuknang para king kasalpantayanan. Ginamit king kayang bie kaniting kasuyuan. King makanyan mu namang tune kasalpantayanan, pasiknangan me sana ing kekang balayan, at saupan meng mipasyag kaniti nu man karin king amanu at dapat. Kapamilatan ning upayang babie na niting Eukaristia. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, ume tana ngeni luguran ing Dios, at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras kekayu ngan pu.